This is the stuff of fairy tales. Who would have thought Afghanistan will play in their second World Cup? From the refugee camps of Pakistan to top-flight competition, Afghan cricket has had an amazing journey. بیا چې کله کرکټ سره د موږ شوق راغی کرکټ بیټ اخیستل یعنی یو ډیره غټه کارنامه و یعنی یو ناممکنه کار و. And the team is now among the top 10 in the world. But this isn't just a sport. It's a passion that unites a country torn apart by 40 years of war. Rashid Khan's got it! He takes wickets everywhere. With celebrity players in international leagues. I'm always trying to do well, to bring the smile on the faces of the back home people. They have the only hope is cricket. In this World Cup year, we meet the players trying to take the sport to the next level. And hoping their lives will be transformed in the process. چې دغه نړیوال جام ته زه انتخاب شم او میچونه وکړم او ښه کارکردګي وکړم نو دا د نه زما لپاره غټ خوشحالي شم نه. ساعت کې چې بس چې خوب نه راپاسو بس ناشته کوو بعضې وخت کې اوس چې دومره وخت نشته بیا چې موږ سره ډېر وخت بیا سهار وختي پاڅېږو بس بیا پارک ته ځو هلته بس بیا منډې وو رننګ کوو هلته بیا. Hazrat Zazai hopes this will be his year. Until he was 15, he had only played cricket with a tennis ball. Now, at just 21, he is hoping to make the Afghan squad for the 2019 Cricket World Cup. World Cup لپاره فټنس مهم ده، فټنس ډېر مهم ده. هغه نه مخکې ورلډ کپ نه مخکې موږ یو میاشت تمریناتي کیمپ لرو، شاید په افریقا کې اوسي کیمپ، نو هلته بیا موږ ته پوره موقع چې پوره ځان بیا برابر کړو. اوس هغه څه کوو چې کوم موږ زده دي. کرکټ سره خو مینه د ماشوم توپ نه وه، اول نه کرکټ سره مینه وه، میچونه هم لیدل. نو هغه وخت کې موږ ته ویلې وې تاسو دبي هسې دبي وهئ یعنې په درد نه خورئ. چې مکتب هم خلاص که بیا ما شپې وظیفه کوله، شپې مې وظیفه کوله سی اس ټي وي روم کې. نو شپې مې وظیفه کوله او ورځې به هم میچ کوو. نو وظیفې نه به هم ډایرکټ زه ګراوند ته تلم. نو د ورځې به چې هر چېرته میچ شو د هډبال ما به نه میس کوو. هغه هډبال میچ ته به ما ځان رسوو، که هغه له وظیفې و که له کوره. نو هغه وخت کې ما 4 ساعتو کې زما 3-4 ساعته خوب و. He goes over the top, over mid-on, it's gone all the way for a 6. Whoa, massive! Since then, Hazrat has gone on to become a world-class batsman. Huge out of the ground. In 2019, he broke a world record, hitting 16 sixes in a match against Ireland. Bang! That's another one. And he hopes this will be enough to book him a place in the World Cup squad. که ورلډ کپ ته راشم انتخاب شم دا به زما دپاره وړه خبره نه بلکې دومره غټه خبره یې ځکه 2014 کې زه حتی د 19 کلن نړیوال جام نه ډراپ شوی وم. چې دغه نړیوال جام ته زه انتخاب شم او میچونه وکړم او ښه کارکردګي وکړم نو دا د نه زما دپاره غټ خوشحالي شم نه. Hazrat Zazai, big smile on the face, and why not? Cricket was almost unheard of in Afghanistan 20 years ago. At the time, many Afghans were living as refugees in Pakistan to escape Taliban rule. And it was here, in the refugee camps of Peshawar, that they learned the game of cricket.
پیس سره پیس تیز سلو لیگ بریک نن سبا نه چلیږي ګوره تیز. Rais Ahmadzai was one of the pioneers of Afghan cricket. کیمپ کې موږ ژوند کول او د کچګړې په کیمپ کې موږ نو د کرکټ هیڅ قسمه د سہولت موږ سره نه و. مالی لحاظ نه ستونزې ډېرې وي، خلکو هلته غربت زیات و. سپورټس او ورزش تشویقول دا خو لرې خبره وه. بیا چې کله کرکټ سره د موږ شوق راغی، کرکټ بیټ اخیستل یعنې یو ډېره غټه کارنامه وه، یعنې یو ناممکنه کار و. هغه د لرګو تپونې باندې موږ اکثره به لوبه کول. هغه زنانه چې په جامې په مینځي هغه پخوا وخت کې به وو. ما بیا چې ډېرې ښه یو نښتر و، یو تپنی لرګی و، موږ هغې باندې به موږ لوبه کوله. بعد موږ داسې یو لیونی شوق ورسره موږ به سوچ کوو چې نور په دنیا کې هیڅ شی هم نه وای، موږ به بس کرکټ وای. After the fall of the Taliban, players began to return to Afghanistan and cricket began to flourish. But in a country struggling to rebuild itself, sport wasn't a priority. پیسې نه وي، سہولت نه و، حکومتي سپورټ نه و، حتی د خپل کورنۍ سپورټ نه و. داسې کله نه کله به موږ خلکو داسې کړو چې ډېر به مایوسه کړو. With Afghanistan in trouble, you need 39 to win. Scraping together what little money they had to finance a foreign tour. The team's breakthrough came when they defeated Jersey in Division 5 in 2008. یو کیسه ماته راپیدا شوله چې په لومړي ځل باندې چې موږ انګلستان ته چې موږ سفر وکړو، زه یې کپتان وم، هلته چې موږ لوبې وکړلې او هغه ټیمونو سره چې موږ تې لوبې هم ترې وګټلې چې بېرته موږ راغلو، موږ سره حتی تې د کابل هوایي میدان نه تر اولمپیکه پورې موږ سره کرایه نه وه. The Afghan team reached the qualifying stage of the World Cup in South Africa in 2011. But they were knocked out by Canada. Afghanistan's dream of reaching the 2011 World Cup is over. The team wouldn't get through to the World Cup until 2015, when they went on to win one match against Scotland. This year, they are hoping to improve their record. Their success means cricket isn't just a sport in Afghanistan. It's a national obsession. یو کال نه تر اوسه پورې موږ هم د کرکټ علاقمند یو علاقه ورسره لرو او هم یې کوو او هم یې ګورو په تلویزیون کې. موږ خپل د وطن لوبې اکثره کتلې دي او اکثره یې ګورو. دا دوکانداري زه بیخي داسې کله بیخي رانه پاتې ځم هغه 24 ساعت مغسې کوم وخت د کرکټ ګورم. یاره اوس خو مې د زړه ټوټه حضرت الله ده. Rais has now retired and is looking for the next generation of talent. ډېر خوند موږ ته راکوي چې په خپل وطن کې لوبغاړو پسې ګرځو، لکه یو سړی چې طلاو پسې ګرځي او لکه یو سړی چې یو ښه شی پیدا کړي، بیا هغه ته هم ډېر خوند ورکوي چې یعنې زه خو دغه یو لوبغاړی یو څه نه څه یو رول پکې د ما سته چې ما را پیدا کړ، تشویق مې کړ او بیا سبا راځي تی په تلویزیون په پرده باندې ویني. زما نوم فرهاد د کامې ولسوالۍ. هدف هم دا دی انشاءالله چې نېشنل ټیم دپاره خواري کوو آینده کې چې څرنګه اوس زمونږ پلیران په نېشنل ټیم کې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم دی شاهد الله. ما په ملي ټیم کې راشد ارمان ډېر خوښېږي. راشد ارمان چې دی
ډېر مینوال لري په افغانستان کې او هغه زما ډېر خوښېږي مینوال یم غواړم چې ما هم راشد ارمان جوړ شي. Reis knows what he is looking for. He found one of the country's biggest stars, Rashid Khan, at a scouting event like this several years ago. Oh, knocks him over. 5 wickets all for Rashid Khan. He takes wickets everywhere. Rashid is a leg spin bowler who became the youngest ever captain of an international cricket team when he led the Afghan side at just 19. My mom, she was telling me, you have to be the doctor. You know, we never had the doctor in our family. I just told my family that, look, yeah, you expecting me to be a doctor, but I love cricket, you know. I have enough skills. I can do it. I can go forward and I can have a good future. Oh, knocks him over. 5 wickets all for Rashid Khan. My nephews, brothers, they're all together in one room and they're watching my game. And if I don't perform, my mom says, no one eat. I'm always trying to do well, to do as good as possible and to bring the smile on the faces of the back home people as much as possible, because they have the only hope is cricket. They're watching on TV and something to celebrate there. Rashid now plays in the IPL in India and other international leagues. Wonder Boy, the rock star Rashid Khan. But although he is not often in Kabul, Rashid is still a national icon who is carrying the country's hopes ahead of the World Cup. We call this mural the ambassadors of hope, because these guys, the cricket players, they're bringing a lot of hope, a lot of joy to the people. In a very short time, the cricket players have been achieving an impossible mission, and that mission has been winning matches, breaking records all over the world. A country which is known for violence, for hatred, for war, these people are showing that this country is also about sports. This country is about hope. This country is about art. So that's why I think every single person who passes by this, and you would see, like, they would say, thank you for painting. Like, this is the feedback we get from the ordinary people, because Rashid and people like Rashid brings hope, brings joy to this country. But living in Afghanistan is not easy. We are always concerned about security issues that we have. So standing on a main road in Kabul, there's always the chance of explosions, suicide attacks, kidnappings, and all of that. But despite all these challenges, it's very important that we come out on these streets and we raise our brushes and say that we are not afraid of you. This is our country, this is our responsibility, and this is the least we can do, to say no to hatred, to violence, and all of that. Security is a serious concern here. Deadly attacks happen almost every month. And even cricket, the source of such national pride, has been a target. In 2018, 8 people were killed during an attack on a match in Jalalabad. And in 2017, a suicide attack on a cricket ground in Kabul killed 3 people. Asghar Afghan, the team captain, was part of the team playing that day. سیمازیګری وخت و چې کله دروازې چې منظرې خوله کې د کرکټ بورډ نه بیرون یو خودکشه دماغ اوسو بالکل هغه وخت کې زه میدان کې وم نو ډېر غلط کار وسو ځکه چې افغانان عموما ټول افغانان همدې کرکټ ته څه خوشحاله یم دغه کرکټ د افغانستان کې چې خلکو ته خوشحالي په برخه کوي او هغه کې داسې یو کار وسو هغه ورځ ډېر د خفګان ورځ وه نو خو زه د
واقعا د افغانستان غیرتي ولس ته مې همیش سلام ده چې کله دا میچ وشو دا کار اوس په دغه ورځ باندې نو هغه یو تماشچی هم د ګراونډ ونه وت وایي موږ دا میچ ګورو میچ به کېږي په دغه ورځ به ګمان کوم چې 15,000 خلک راغلي نو په سبا باندې میچ ته تقریبا 15,000 خلک راغلي چې په میدان کې نه جهیدل په هغه ورځ موږ په دې خپل ولس باندې فخر کوو But in a blow to the fans, cricketing authorities have decided that for overseas teams, the risks are too great. The team is no longer allowed to play international matches at home in Kabul. Dehradun Stadium outside Delhi has become the Afghan national team's home ground. Asghar has captained the team for the past 4 years. He dreams they will one day be able to play to a home crowd. Inshallah, Allah چې دومره مشکلات موږ ته آسان کړ دومره چې مخکې راوځي یو ورځ انشاءالله دا الله به په افغانستان کې سوله هم راولي چې دا څومره سیریزونه موږ خارج کړو دا په داخل افغانستان کې شي انشاءالله امید به نه بیلو که موږ تاسو همت وبیلل نو بیا نه کېږي همت ضرور دی چې باید ته امید او همت ولرې And he has high hopes for the World Cup. لکه نور ورلډ کپ کې تاسو وګورئ موږ به صرف دې لپاره چې موږ ورلډ کپ د افغانستان ټیم صرف ورلډ کپ کې لوبه وکړي ان شاء الله دې ځل چې لوبغاړي دي په دې اراده سره موږ نه ځو چې موږ هلته صرف لاړ شو لوبې کوو موږ هول هدف دی چې هلته موږ یو څو ټیمونو ته ماتې ورکړو او نیمه سیمي فاینل ته لاره پیدا کړو دا موږ هدف دی ان شاء الله تعالی In preparation for the World Cup, the team will be taking part in a training camp in South Africa. But before they leave, there is time to celebrate all they have achieved so far. دغه یو پروګرام جمعه کې او خامخای د لوبغاړو لخوا زه فکر نه کوم چې د افغانستان غوندې لوبغاړي په ټول نړۍ کې هغه ځکه چې ډېر په اتفاق دي الحمدلله یو بل ته ډېر اخلاصمند دي یو بل ته نیت بدي نه دي الحمدلله موږ د ټیم د کامیابۍ راز هم دا ده The training camp will take the team thousands of miles from the security threats in Kabul. And will be Hazrat's first World Cup tour away from home. But while he's looking forward to the trip, it will mean a prolonged separation from family like his nephew. یو سړی کوي چې زه پلتون یم پلتون جوړېدای شم نشي جوړېدای دې کې جن بوټان دا څنګه کوم ستاین وکي زشته ستاین وکي همیشه زه نشته دا وکي ستاین وکي سم اول ځل چې نړیوال جام تمریناتي کیمپ ته انتخابېږم البته زما لپاره د ډېر د خوشحالۍ خبر ده او ډېر هیجاني او احساساتي یم چې اول ځل زه نړیوال جام تمریناتي کیمپ دپاره ځم او انشاءالله کیمپ کې پوره خواري کوم تر څو د ټیم حصه شم او انشاءالله خپله خواري به همداسې جاري ساتم حضرت عظیم کو زده کړو مبارک شه حضرت دادا و چې زه غریب وم چا نه کولم هغه حضرت عظیم کو زده کړی ده خو پټه کړی حضرت دادا و چې غریب وم چا نه کولم اوس ولا کزو کوم But the team know there is lots of work to do if they are going to make the semi-finals.
The team have finally arrived in the UK for the World Cup, where they will play a series of one-day internationals in Scotland and Ireland before starting the competition. It's a chance to get used to the conditions in the UK, but it's cold and wet, and most of the team are fasting for Ramadan, so they won't be easy games. دا کوم احساس چې زه لرم دا خو زه خپل هم نه پوهېږم چې سره کوم زه دا احساس بیان کړم ځکه 2015 ورلډ کپ ما خپله په کابل کې مې لیده په ټي وي مې لیده نو هغلته ما دا فکر کړی و چې زه به افغانستان دپاره لوبه کوم خو ما دا فکر نه و کړی چې زه به دومره غټ سټیج ته رارسېږم دومره زر هم دا فکر نه و کړی د هغه چې ماته دومره زر رارسېږي چې زه د افغانستان نمایندګي کوم او د افغانستان په نامه به زه لوبېږم هغه هم په نړیوال جام کې نو دا زما دپاره ډېر د افتخار خبره ده. And there has been a sudden change of captain. Asghar, with years of experience leading the team, has been replaced by a new captain, Gulbadin. ما لپاره یو غټه خبره ده په یو غټ ایونټ کې افغانستان ټیم نمایندګي کول او په داسې سټیج کې چې د چا ما خو په خوب کې هم نو او الله تعالی هغه موقع اوس ماته راکړې ده انشاءالله خپل کوشش به کوم چې د افغانستان لپاره د ټیم لپاره یو داسې یو لاسته راوړنه ولرم چې هغه تل پاتې خلک یاد وساتي. But the team's star player, Rashid, is not in Scotland, along with two other players. He is playing in the IPL in India. It's a real blow for team morale. طبعا اغیزه کوي خو لږ مونږ باید دغه هم وګورو که نه چې دوی درې ورونه بغیر مونږ شی کولی شو که نه شي کولی خدای نخواسته صفات دوی انجري کېږي دوی ته انجري مشکلات هغې کېږي چې هغه باوجود زموږ ټیم شی کولی شي که نه شي کولی. هلو ابراهیم ښې جوړې السلام علیکم حضرت الله ښې جوړې. With the pressure mounting before the game, Hazrat calls his family for some support. هوا څنګه دی هلته ګرمي دی بالون نه ډېر کېږي هوا ښه سړه ده سړه دی او د کابل ژمي نه هم سړه ده خاص دی چې روژې ته فضا نه وي کورنۍ چې مخکې ما درته وویلې چې ډېره مهمه وي که نه هغوی زما دپاره تشویش کوي زه هغوی دپاره تشویش کوم چې څنګه دي څنګه نه دی مایل روژه ده روژې نیسي او انرژي بیا کمیږي نو خرما چې بیا ډېره انرژي غواړي نو دغه نوره وچه میوه هغه مې مور راته ایښې وه الان کې دغه بعضې خرما نه زه خبر هم نه وم دا نیمه مې لاره کې راواخیسته چې وخت ګورم خرما یې هم راته ایښې وه مور مې. When Afghanistan last played Scotland in the World Cup qualifiers, they lost. So they are keen to set the record straight and prove they are worthy of a place in the competition. Just the passion they bring just ebbs through. They play with the heart in their sleeves, and that's how the game should be played. For Hazrat, this game is a chance to earn his place in the final squad. I support Afghanistan because I have quite a lot of Afghan friends, and obviously quite a lot of them can't be here today, so I've come here today to watch. دا لوبغاړي چې دا زموږ افتخار دی کله چې موږ دوی وینو په دوی ویاړو کله په تلویزیونونو کې وینو کله په ژوندۍ بڼه وینو په دوی ویاړو نو داسې احساس کوم کله چې د دوی لوبه ګورم داسې فکر کوم لکه په وطن کې چې ناست یم خو افسوس کاشکې دغه لوبه هم په وطن کې په داسې ارامه غوږ اورېدلی. After a slow start, with Afghanistan conceding 315 runs to Scotland, the pressure is on for batsmen like Hazrat to turn the game around. But just a few minutes after coming onto the pitch, he is caught out. ولا دغه نه زما توقع لګ ډیره وه خو بس کرکټ د حضرت زازینه خو دا و چې بس کرکټ لوبه د چانس بس نن به دغه ورځ نه وه خو انشاءالله د دې نور نه امید دی چې دوی به خپل جاب ترسره کړي. It's a tight match, but in the end, rain halts play, and the Afghan team are declared the winners by just 2 runs. او لومړی میچ مې د کپتاني په توګه باندې او خدای پاک بریا پکې راکړه د خپلو هېوادوالو په دعاګانو باندې.
د خوښۍ احساس ده چې سکاټلند کې راغلو او د ورلډ کپ آمادګي لپاره اولنۍ لوبه مو ګټله. چې د افغانستان د کرکټ راتلونکی ډېر روښانه ده او په راتلونکي 15 کلونو کې به د افغانستان داسې یو ټیم وي که هر یو بین الخارجي یو نړیوال ټیم دوی سره لوبه کوي نو سوچ به کوي چې دغه میچ به زموږ لپاره اسانه نه وي. زموږ چانس به دغه چې یو حده پورې ځان ورسوو، نه دا چې صرف نړیوال ځام کې مسابقې وکړو بلکې زموږ هدف دا چې مسابقې وګټو، تر یو حده پورې ځان ورسوو، سیم فاینل پورې ځان ورسوو. نو د هر یو لوبغاړي همدغه کوشش ده. داسې دعاګانې هیله درنه کوو او انشاءالله امیدواره یم چې راتلونکي به یو ډېر ښه رزلټ وي افغانستان ته. زنده باد افغانستان.